etken elim meniń. Sálem saǵan, tuwǵan jerim, kórsem shańlaǵıńdı seniń, balalıǵım tutar meniń. Erkeletken elim meniń, tuwǵan jerim Shımbayım meniń. Aymalaǵan sen ayamsań, tawlı jaǵıslı sayamsań. Men qus bolsam, sen uyamsań, anam meniń Shımbayımsań. Aymalaǵan sen ayamsań, tawlı jaǵıslı sayamsań. Men qus bolsam, sen uyamsań, anam meniń Shımbayımsań. Atqan sayın ıǵbal baxtım, xosh boladı meniń waqtım. Tariyxında qaraqalpaqtıń eli enseń óziń seniń. Atqan sayın ıǵbal baxtım, xosh boladı meniń waqtım. Tariyxında qaraqalpaqtıń eli enseń óziń seniń. Kópti kórgen kóziń seniń. Aymalaǵan sen ayamsań, tawlı jaǵıslı sayamsań. Men qus bolsam, sen uyamsań, anam meniń Shımbayımsań. Aymalaǵan sen ayamsań, tawlı jaǵıslı sayamsań. Men qus bolsam, sen uyamsań, anam meniń Shımbayımsań. Aymalaǵan sen ayamsań, tawlı jaǵıslı sayamsań. Men qus bolsam, sen uyamsań, anam meniń Shımbayımsań. Aymalaǵan sen ayamsań, tawlı jaǵıslı sayamsań. Men qus bolsam, sen uyamsań, anam meniń Shımbayımsań. Búgingi toyımızǵa, mine, nomeri 14-sanlı mektepten ustazlar kelip otır. Sol ustazlardıń húrmetlerine «Ustazlar, raxmet sizlerge» atlı qosıqlarımız benen jáne de toyxanamızda saz-sáwbetlerimizdi dawam ettiremiz. Toylar múbárek bolsın! Sizlerge júrekte asıraǵan sózim, turayın hámiyshe tájimde ózim. Sizlerge júrekte asıraǵan sózim, turayın hámiyshe tájimde ózim. Sizlersiz talıtqan baxıttıń kózin, qádirli ustazlar, raxmet sizlerge. Qádirli ustazlar, raxmet sizlerge. Sizlerden tárbiya almaǵan kim bar? Mártebeńiz bálent, ótse de jıllar. Sizlerden tárbiya almaǵan kim bar? Mártebeńiz bálent, ótse de jıllar. Jaǵasız júrekke zıyalı nurlar. Ádiwli ustazlar, raxmet sizlerge. Ádiwli ustazlar, raxmet sizlerge. Dúnya maydanında ornıńız ullı, ilimniń Záberdes ustazlar, raxmet sizlerge. Záberdes ustazlar, raxmet sizlerge. Bilim úlken dárya, siz onda murat. Qollarıń kóksimde alıbı surat. Bilim úlken dárya, siz onda murat. Qollarıń kóksimde alıbı surat. Búgin siz úyretken sózlerdi qurap, bir qosıq arnadım, raxmet sizlerge. Bir qosıq arnadım, raxmet sizlerge. Búgin siz úyretken sózlerdi qurap, bir qosıq arnadım, raxmet sizlerge. Bir qosıq arnadım, ustaz sizlerge. Ádiwli ustazlar, raxmet sizlerge. Baxtımızǵa ustazlarımız aman bolsın, saw bolsın, salamat bolsın. Aybek jaǵanımızdıń atınan marhamat, toyxanamızda jáne de saz-sáwbetler. Aybek inimizdiń húrmetine. Hey! Bul kewlim basqalardı oylamaydı, sennen bólek hesh birewdi ańlamaydı. Qızǵaldaqsań meniń ushın, qızǵaldaqsań, bunnan artıq gúldi qálbim soramaydı. Bul kewlim basqalardı oylamaydı, sennen bólek hesh birewdi ańlamaydı. Qızǵaldaqsań meniń ushın, qızǵaldaqsań, bunnan artıq gúldi qálbim soramaydı. Esken samal ese bersin, o, ketken sulıw kete bersin, o. Meniń sózlerimdi almay, jáne maǵan qulaq salmay, o. Esken samal ese bersin, o, ketken sulıw kete bersin, o. Meniń sózlerimdi almay, jáne maǵan qulaq salmay, o. Burın sendey hesh birewdi súygenim joq, sennen ótip keterin de kórgenim joq. Jıllar asıp ketse de men saǵınaman, ózgelerge júregimdi bergenim joq. Burın sendey hesh birewdi súygenim joq, sennen ótip keterin de kórgenim joq. Jıllar asıp ketse de men saǵınaman, ózgelerge júregimdi bergenim joq. Esken samal ese bersin, o, ketken sulıw kete bersin, o. Meniń sózlerimdi almay, jáne maǵan qulaq salmay, o. Esken samal ese bersin, o, ketken sulıw kete bersin, o. Meniń sózlerimdi almay, jáne maǵan qulaq salmay, o. Saw bolsın, miymanlarımız kelip boldı ma eken? Toylardı baslandırayıq pa? Toy bala tayar ma? Raxmet, saw bolǵaysızlar, salamat bolǵaysızlar. Kelip atqan miymanlarımızdıń bolsa qádemlerine gúller bitsin. Jáne bir márte búgingi biziń marhum aǵamız Batırbek aǵamızdıń, qala berdi, Aqjawlıqlı apamız Minayxan apamızdıń shańaraǵındaǵı baslanıp atqan qos toylar, ázizler, toylar ulassın dep, olay bolsa búgingi toylarımızdı baslandıramız. Shımbay menen Qaraózek arası, ortasında gúl jaynaǵan dalası, tanımasań tanıstırıp qoyayın, men bolaman qaraqalpaq Mánjúliniń balası. Tuwılǵan mákanım Shımbay qalası, shoq-shoq jigitleri bar qolında sazı, qızlar gózzal. Aspanımız ashıq, elimiz tınısh, xalqımız párawan. Álbette, bunday tınısh elge, tınısh xalqımızǵa tek ǵana bayramlar, toylar jarasadı. Jáne bir márte assalawma áleykum. Assalawma áleykum, búgingi jaqsı toy dep kelip otırǵan áziz miymanlar, uzaqtan, jaqınnan shaqırılǵan qonaqlar, jası úlken atalar, jası úlken apalar hám de jası úlkendi húrmet etken jası kishi zamanlaslar. Mine, búgin siz benen biz elimiz bayramların bayramlarǵa, toyların toylarǵa ulastırıp atqan bir kúninde quyashlı Qaraqalpaqstan Respublikamızdıń tariyxıy bes qalasınıń biri bolǵan Shımbay qalamızda Batırbaevlar shańaraǵındaǵı quwanıshlı qos toylardıń gúwası bolıp turmız. Yaǵnıy aytqanda, marhum aǵamız Batırbek aǵamız benen Minayxan apamız qızların qıyaǵa qondırıp, jaqsı niyet, el qáde toyların baslap atqan bir kúninde perzenti hám de kelini Ázizbek hám de Periyzattan Jasurbektey aqlıq súyip, mine, búgin sol aqlıǵın qolına hadallap, musılman qılıp, súnnet toyların, qala berdi, aydar toyların baslap atır. Baslanıp atqan toylar, ázizler, oń bolsın dep, siz benen bizdi usınday toylarǵa diydar nesip qásiyet etip atqan toy bala Jasurbek balamızdı Shımbay Destiny Show atları menen sizlerdiń qol shapalaqlarıńız benen toyxanamızǵa mirát etemiz. Marhamat! Jasurbek! Shapalaq bolsın, qánekey! Toyǵa kelgen miymanlar, qosıǵımdı basladım. Qosıq aytıp sizlerge kewilimdi xoshladım. Qutlı bolsın toylarıń, jarasıqlı boylarıń. Toyxanaǵa jarasar nur jamılǵan boylarıń. Tuwısqanlar saw bolsın, dayıları saw bolsın, jiyen menen bóleler, toy sizlerge oń bolsın. Quda menen qudaǵay, qońsı menen hám doslar, búgin toyda xızmette kúyew balalar, qurdaslar. Qaytańqırap qoya beriń dawısın, azǵana. Alla bergen ay balam, dógeregi say balam, ullı toyǵa jıynalǵan, ey, quwanıshlı aynalań. Ullı toyǵa jıynalǵan, ey, quwanıshlı aynalań. Há, súnnet toy, súnnet toy, payǵambardıń úmmeti, musılmannıń súnneti, ata-ana úmiti. Há, súnnet toy, súnnet toy, payǵambardıń úmmeti, musılmannıń súnneti, ata-ana úmiti. Jelbireydi aydarıń, kisnep shabar taylarıń, júytkip jeli dúnyanıń, inabatlı aylawıń, júytkip jeli dúnyanıń, inabatlı aylawıń. Há, súnnet toy, súnnet toy, payǵambardıń úmmeti, musılmannıń súnneti, ata-ana úmiti. Há, súnnet toy, súnnet toy, payǵambardıń úmmeti, musılmannıń súnneti, ata-ana úmiti. Ya, raxmet, muzıka. Al, atlar, endi áste aylana beremiz, sebebi kelgen miymanlarımızdan bir-biri menen hal-awhal sorasıw kerek. Sonıń ushın bárin bir esapqa alıp, sál-sál muzıkalardı qaytarıp turamız. Biz ortaǵa ájayıp tileklerin bildiriw ushın. Demek, biz ortaǵa húrmet penen bir qatar jas úlkenlerimiz mirát eteyik. Búgingi toy balaǵa degen, qala berdi jaslarımızǵa degen ájayıp tileklerin esitemiz. Biysen atamızdı, Anar apamızdı, Saǵıyda apamızdı, Xatsha apamızdı, Ómirbay aǵamızdı, Shınar apamızdı, qudaǵay apalarımız, mine, Rawshan qudaǵay apamızdı, jáne de quda aǵalar Azat aǵamızdı, Gúlbahar apamızdı hám de ustaz apamız, biz Biniyar apalarımızdı saz-sáwbetler astında mikrofon janına mirát etemiz. Búgingi toy balaǵa degen ájayıp tileklerin esitemiz. Boladı, sol dawıs boladı. Ásten qoya beriń. Biysen ata kelsin. Anar apa, Saǵıyda apa, Xatsha apa, Ómirbay aǵa, Shınar apa, qudaǵay Rawshan apa, qudalar Azat aǵa, Gúlbahar apa hám de ustaz apamız Venera apalarımız, marhamat. Qaraqalpaqtıń nesi bar, eń qımbatlı jurtı bar. Qaraqalpaqtıń nesi bar, eń qımbatlı jurtı bar. Kewliniń bir ushı bar, kúlki degen múlki bar. Ata, kele ǵoy, otır. Kewliniń bir ushı bar, kúlki degen múlki bar. Otırǵandı tumanday, jek kóredi. Biziń Xatiysha apanı ayttım ǵoy. Aha, kelsin. Otırǵandı tumanday, jek kóredi Qarekeń. Wah, basın aspanǵa jetkeredi Qarekeń. Wah, basın aspanǵa jetkeredi Qarekeń. Tayar tursın, Aydar. Tak, raxmet, Diyar. Biysen atam keldi ma? Aha, bir barlap jibersem bola ma, ruxsat pa? Bol, bol. Anar apam, Saǵıyda apa, Xatiysha apa, Xatsha apa, Ómirbay aǵam keldi ma? Shınar apa. Siz ba? Qudaǵay qayaǵında, Rawshan apam qayaǵında? Ha, keldi ma? Azat aǵa keldi ma? Quda aǵa. Aha, Gúlbahar apa, qudaǵaylar. Saw bolsın. Al, olay bolsa, baslandıra bersek ruxsat pa? Bol. Jáne bir márte assalawma áleykum, xosh kelipsizler. Búgingi toylar múbárek bolsın. Biysen ata, búgingi usınday quwanıshlı qos toylarımızdı ózińizdiń assalawma áleykum degen ájayıp tileklerińiz benen, pátiya duwalarıńız benen ashıq dep járiyalap berseńiz. Marhamat. Al, minekey, balalarım, búgin biziń aqlıq qızdıń uzatıw deymiz be, elǵa de, minekey, kelgen barlıq aǵayinlerge raxmet kelgenlerińizge. Sizlerdi hám usınday jaqsı niyet toylarǵa jetkersin. Qızlarımız barǵan jerde baxtı bolsın, taxtı bolsın. Qudayımsa qosılǵanı menen qosa qarap, solardıń bizlerdey ata-ana bolıp jetilip, qızıǵın kóre bersin. Minekey, búgin sol toyına kelip otırǵan aǵayinler, sizlerdiń hám úylerińizde jaqsı toylar bolsın, tilekler bolsın. Qudayımsa endigi jaǵında amanlıq penen qatnasıp, oynap, kúlip, toylarda oynap, kúlip júre beriń. Mine, toyımızǵa ashıq, minekey, toy toylay beriń. Ámiyin. Atamızdıń aytqan duwaları Alla dárgayında qabıl bolsın. Al, apajanlar, xosh kelipsizler. Búgingi toylar sizge de oń bolsın. Sizlerden de toy quwanıshların esitemiz. Assalawma áleykum, búgingi toyǵa qatnasıwshı hámme aǵayin, tuwǵan, tuwısqanlar, jegjat, quda, qudaǵaylar. Minekey, el qáde toy hám súnnet toyları Qudayım qutlı bolsın, jaslarımız baxıtlı bolsın, Alla taala ómir jasları uzaq bolsın, ırısqı-nesiybeleri mol bolsın, baxıtları bolǵay, taxtları bolǵay. Alladan ne tilese, Alla barlıq tilekleri orınlanǵay. Mine, kúyew balam Batır hám Minayxan, minekey, aqlıǵın súnnet toyın berip atırıptı. Mine, súnnet toyı oń bolsın, balamız úlken jigit bolsın, mártebesi bálent bolsın. Bir Shımbay rayonınıń eń aldınǵı azamatı bolıp jetiliskey, Qudayım solardıń qızıǵın, sińlim Minayxan, Qudayım sol aqlıǵınıń qızıǵın kóre bergey, Alla densawlıq bergey, Alla uzaq ómir bergey, ırısqı-nesiybesin, baxıtların bergey, toyları toylarǵa ulasa bergey. Mine, usı toyǵa qatnasqan hámme aǵayin-tuwmalardıń hár biriniń semyasında bekkem densawlıq, uzaq ómir tileymen. Hámmeńizde jaqsı niyet toylar bola bersin. Raxmet, apa, saw bolıń. Jáne de dawam etemiz, xosh kelipsiz. Assalawma áleykum, búgingi toy miymanlar, búgin quda-qudaǵaylar, qurbı-qurdasları, sińlimniń, Qudayım, mına balaları, Qudayım, mine, búgin Batır menen Minayxan aqlıǵın jatqızıp, bir qolın hadallap, búgin toy jasap atırıptı. Sol aqlıǵı bir úlken azamat jigit bolsın, baxıtlı, taxıtlı bolsın, ómir jası uzaq bolsın. Sonı menen mına qızın hám kúyewletip shaqırıp atqan eken, Qudayım, sol kirip kelgen kúyewdiń hám qádemi qutlı bolsın, quda-qudaǵaylardıń qádemlerine gúl bitsin, Qudayım. Sol usılardıń irátin, Qudayım, minekey, Batır kóre almaǵan irátin, Qudayım, mına sińlim Minayxan kóre bersin, Qudayım. Hámmege raxmet, kelgenlerińiz ushın raxmet. Raxmet. Hasta, xosh kelipsiz. Búgingi toylar sizge de oń bolsın. Raxmet. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar, quda-qudaǵaylar. Biysen aǵa, toylarıńız oń bolsın. Balalarımız baxıtlı bolsın, úlken jigit bolsın. Sol toylarıńız toylarǵa ulasa bersin, jaqsı kúnde oynap-kúlip kórise bereyik, aǵa. Raxmet, endi ustaz apalarımızdan esitemiz, marhamat. Men aytatjaman. Assalawma áleykum, húrmetli quda-qudaǵaylar, toyǵa kelip otırǵan qonaqlar. Mine, búgin Jasur balamızdıń musırman bolǵan aydar toyı bolıp atırǵan eken. Qudayım, balamız úlken jigit bolsın. Qudayım, hámme waqıtta ata-anasınıń aldında quwantıp júre bersin. Rátin Minay qudaǵaydıń ózi kórsin. Toylar oń bolsın, Qudayım. So, hámme waqıtta jaqsı kúnlerde qatnasa bergeymiz. Kelip atırǵan mına kúyew balanıń hám qádemi oń bolsın, Qudayım. Elden alıp atırǵan pátiyaları qabıl bolsın. Assalawma áleykum, búgingi jaqsı niyetimizdiń húrmetli miymanları, quda-qudaǵaylar. Minekey, búgingi toy Minayxan apamızǵa, Biysen aǵa oń bolsın, hámmege, mine, tilekles bolıp atqan tuwǵan-tuwısqanlarǵa da. Qudayım, mına balamız úlken azamat jigit bolsın, eldi basqaratuǵın, elge xızmet etetuǵın, miyrimli, iymanlı, insaplı perzent bolsın. Qala berse, mına qızımızdıń hám el qáde toyın berip atqan eken, Minayxan apa, qızımız hám baxıtlı bolsın barǵan jerinde. Kelip atqan kúyew balanıń qádemi qutlı bolsın. Sol eki jaqqa teńdey xızmet etetuǵın perzentleri bolsın. Jáne bir márte toyları oń bolsın. Raxmet, biziń ustaz apalarımızdıń aytqan tilekleri Alla dárgayında qabıl bolsın. Qudaǵay apam ayttı ma? Yaqshı, yaqshı. Keliń, apa, xosh kelipsizler. Búgingi toylar oń bolsın. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar, aǵayinler, quda-qudaǵaylar. Mına Batır menen Minayxannıń úyinde búgin quwanıshlı toy bolıp atır eken, toyı oń bolsın. Mına Jasur balamız ómirge jańa qádem taslap atır eken, súnnet bolıp, jigit bolıp, Qudayım qutlı qádem bolsın. Mına búgingi kelip atqan Juldız qızımız, kúyew balamız kirgizip atır eken. Ol da oń bolıp, Qudayım jaslarımız baxıtlı bolsın. Usınday toylar hámmege nesip ete bersin. Raxmet, biziń Minayxan apamızdıń dosları kelip otır. Marhamat. Assalawma áleykum, minekey, xalayıq. Búgin Batır Minayxannıń aqlıǵınıń súnnet toyı, óziniń pensiyaǵa shıqqanı, ári mına Juldız qızımızdıń eldi jıynap, xalıqtan pátiya alıp bereyin dep atır. Sol pátiyaları qabıl bolsın. Qızımız, balamız baxıtlı bolsın. Sol toylar toylarǵa ulasıp, toy dep júre bereyik hámme waqıtta. Raxmet, taǵı kim qaldı? Sawǵa házir beremiz, yaqshı, asıqpay turıń. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar, mına quda-qudaǵaylar, hámmesine qádemlerińizge gúl pitsin. Búgingi kelip atqan mına kúyew balamız benen qızımızdıń kelgen qádemlerine gúl pitsin. Hámmeni usınday jaqsı kúnge jetkersin. Sol qaynaǵanın kóre almaǵan qızıqların sheshem ózi kórip, balaları menen, aǵayin-tuwǵanlar, dosları menen Qudayım sol shaǵlap júre bersin. Oń bolsın toylar. Raxmet, biziń Azizbek, Periyzat, ya? Qayaǵında? Jaqınlayıq, súwretke túsip jibersin. Sóytip, dárriw ruxsat bereyik ustazlarımızǵa. Atalar, qalayıq, biraq aydarın kesemiz házir. Kim, súwretshi túsireseń be? Bul tez túsir. Áke, attı áke, aydarın áke. Kimdi? Jasurbekti. Al, estelikke súwretke túseyik. Tak, dayısı Azizbek inimiz tayar tursın. Búgingi Jasurbektiń aydarın kesedi. Qaraymız. Tak, raxmet. A? Jáne, jáne, jáne. Ashıqlardı izler, tógip gúl jas, áste soraw ber. Jası úlkenler, raxmet. Saw bolıńlar. Endi Biysen ata kitte otırıp turıń, mine keldi. Jasurbektiń, demek, aydarın kesemiz. Kel, túsir balam. Azizbek qayaqta, dayısı? Azizbek, dayısı qayda? Kelsin. Qalay? Atıń kim? Jasur. Jasur, ne bolıp atır búgin? Qanday toyıń bolıp atır? Sen qanday toyıń bolıp atır? Aydar toyım. Jáne? Ákeldińiz be? Ákel. Yaqshı, qashıp tur, qashıp tur. Tósek basın. Siz be edi, Azizbek? Bılay tósek, Aziz, bılay, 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 bılay. Mına, наоборот. O. Tak. Qudaǵay apa qayaqta? Aydarın kesip alayıq. Mına ústine mingiz, Aziz. Ilayım, sol biyiklerden kórinetin jigit bolsın, mártebeli jigit bolsın. Mingiz. Tak, papa, mama qayda? Azizbek, Periyzat kelsin. Asıqpa házir. Aha. Tayarlap tura ber. Papa, maması kelsin. Rawshan qudaǵay apa kelsin. Endi biz, Seniń sulıw júzińdi kórsem deydi. Túngi kóp juldızlar jarqıramay sónip, seni sorar. Ay da nurın shashpay ókpeleydi. Seniń sulıw júzińdi kórsem deydi. Delbe qıldıń aman adam, soqır qıldıń. Siz áne jerde otırıp turıń, Aysha apalardıń qasında otırıp turıń, otırıp turıń, ketti. Oy, oy, mına egiz qızlar. Ketti, otırıp turıń, aquday. Ketti, otırıp turıń. Tak. Mınaw ne zat? Ne ol? Sarpay ma? Az mına kesip alayıq. Men aytıp turaman mikrofonnan. Yaqshı ma? Osı jerge beresiz házir sarpaydı. Biysen ata, ruxsat pa, baslasın ba? Boldı. Azizbek, kel, dayısı. Kel, kel. Dayısı hám Azizbek, toy berip atqan hám Azizbek pe? Ya, boldı, men qáte jazıp aldım ba dep turman da men. Ya, durıs ǵoy, ya? Boldı, boldı. Saw bolsın, salamat bolsın. Rawshan apa, házir ákelgen zatlarıńızdı asıqpay beremiz, yaqshı ma? Men aytıp turman mikrofonnan, bola ma? Házir mına ata-apalarǵa ruxsat bereyik, dárriw kórsin, atamız pátiyasın bersin, aytarın kesip bolıp. Tak, tayar ma? Raxmet, muzıka. Al, jáne bir márte búgingi toylar oń bolsın. Demek, toy bala Jasurbek balamızdıń aydarın dayısı Azizbek inimiz kesedi. Jas tilek qabıl deydi Biysen ata. Niyetlerin, tileklerin esitemiz. Áne, odan soń bismilla dep baslaymız. Marhamat. Assalawma áleykum, mine, toyǵa jıynalǵan aǵayin-tuwısqanlar. Al, ashpa. Oń bolsın toylar. Toylar oń bolsın. Hámmege usınday bir quwanıshlı kúnlerde jıynalıw, kórisiw nesip ete bersin. Bir qol shapalaq urıp qoyayıq dayısına. Onıń jolın bersin usı balaǵa. Biysen ata, baslay bersin be? Basladı, qánekey, oń qol menen. O, bismilla, qánekey. O, uslap tur. Túbinen al, túbinen. O, ilajı bolsa. Shapalaq urıp qoyayıq, qánekey. Jasurbektiń aydarı alındı. Endi naǵız jigit boldı ol, naǵız jigit. Endi mınanday qılayıq, asıqpa. Endi, Aziz, súwretke túsip al, ekewińiz. Az qoyıp tur, Aziz. Súwretke túsip alıń. Ekewi túsip alsın, sen, papa, armana tura tur, papa. Dayısı. Aha. Davay, tez et. Tak, endi aydarın kesken dayısınıń atınan tay, tay. Bir taydıń pulı bir. O, al, Aziz. Bir taydıń pulı, áne. Endi aydarın keskenge Azizbektiń atınan altın saqıyna, ya júzik pe, sonday ma? Taq, taq qolına. Qolına ber, mına aydardı ber Azizge. Aydarın ber. O, normal, esap-kitap qoy endi. O, bir shapalaq urıp qoyayıq. Aha. Al, qolına taǵa qoy. Áne. Biziń endi, tak, atamızdıń pátiyasın alayıq. Aydarı alındı. Atam bir pátiya bersin. Áne, odan soń qudaǵaydıń sarpayın baslayıq. Bismilla. Otıra beriń, ata, uslap turaman. Al, minekey, búgin meniń shawlıq balamnıń aydarın kesip toy bolıp attı. Qudayım, balam úlken jigit bolǵay. Qudayım, ata-enesine miyirmanlı jigit bolıp óskey. Qudayım, shawlıǵım. Qudayım, hámmeni, sizlerdi hám jetkersin. Maması jaqsı bolıp ketsin. Awa. Sol toylarda júre berińler, usınday xızmette bola berińler. Hámme bizler hám tilekles bola bereyik. Ilayım, sol qaraqalpaq xalqımız maqtanısh etetindey azamat bolsın. Mine, ústinde milliy kiyimlerin kiyip alıptı, kóz tiymesin. Al, endi, tak, Rawshan apa, baslayıq, sarpaydı. Aha. Tak, ne ákeldi, ne qoydı? Aha. Berme, ákele qoyıń kameraǵa, berme, ákeliń, men aytıp turaman. Al, tak, baslaymız. Мощный shubalar, shuba deymen, ana, sonday zatlar kelipti. Aha. Kimge beremiz birinshi? Aytıp turıń, qánekey. Rawshan apa, qáne? Endi biziń apamlar kele almay atqan shıǵar, ya? Biziń Minayxan apamız bar ma? Awa, ata, boldı sizler, apalar, ruxsat, ata. Jumagúl apa ma? Qayaqta Jumagúl apa? Jumagúl apa, jempir keldi ǵo, qayaqta apam? Endi, mınaw jańaǵı toydıń iyeleriniń atınan ba mınaw? Solay ma? Minayxan apańıń atınan ba? Men Rawshan apadan keldi dep turman. Al, Minayxan apamızdıń atınan, Batırbek aǵamız shıǵarǵan atınan qudaǵayǵa, aha, shuba. Gúlbahar apa kele me, ya aparıp bere me? Endi ilajı joq, sóytip berip atırmız endi toyxanalarda da. Gúlbahar qudaǵay apaǵa, ey, mına jempirler keldi ǵo. Kim, aylanayın, bar, sizler hesh qatnas joq, material ǵo bu jer. Bara ber, bara ber. Qundız apaǵa jempir. Mına Aydar kesken, ulıwma hámmesi boldı, ketti ishinde. Boldı. Endi biziń Rawshan apanıń hám sawǵaları bar ma? Onı hám aytıp turayın. Berdi ma? Aparıp berdi ma? Qáne shkaf? Mına usı qudaǵaylardıń atınan deyin be? Quda-qudaǵaylardıń atınan búgin toy balaǵa kiyimlerin taqtaylap qoyatuǵın shipaner, belsebet, stol-stolshik bar, i bir tay, bári ketti ma? Boldı. Basqa ne kerek endi? Boldı, boldı. Mına gilem ne qılasız? Gilem. Áketiń gilemińizdi. Men ayıw keledi házir merge. Shımbay desey sho, tayarlanayıq tezirek. Al endi, ya bar ǵo, ayttım ǵo. Sol bir zat bolıw kerek edi, áne. Rawshan apa qızına. Aha. Al, qutlı bolsın, toylarǵa keyin. Mına kelinler qayaqta, kómeklesiń, mına Rawshan apa sharshap qalar. Mınaw aqlıǵına. Qalǵan boldı ma? Ya, boldı, boldı. Sol ıqsham qıla qoyıń, apalar, endi biz toyxanadamız. Biziń Abdulla aǵa ma? Álbette, házir Abdulla aǵamızdan, Murdıq atasınan bir ájayıp tilek esitemiz házir. Saw bolsın. Al, ne qaldı, apalar, boldı ma? Ha, bolsa boldı. Sen ne jerde tur? Kitte qıymıldaysań ba, kim? Berman ke? Nelew, nelew, hey! Aziktiń balası bizlerdiń dayı tárepinen berip atqan podarkimiz. O, bere ǵoy. O, bere ǵoyıń, dayıları ma? Sol baǵana aytıp edi, dayılar aqsha keldi dep. Boldı, boldı, raxmet, toylarıńızda. Saw bolsın, salamat bolsın. Endi biziń Abdulla aǵamızǵa házir mikrofondı bereyin. Áne, odan soń áziz ustazlar kelip otırıptı. Assalawma áleykum, xalqım. Búgin mine meniń balamnıń Ázizbek, qızımnıń Periyzattıń, minekey, tusaw kestirgen deydi. Juldız qızımızdıń, minekey, elqáde toyına kelip otqan xalqımızǵa, jas úlken, jas kishi, quda-qudaǵay, qurbı-qurdas, qońsı-qoba, hámmesine raxmet. Mına administraciyanı júrgizip atqan, mına kafeni júrgizip atqan insanlarǵa da raxmet. Toy basqarıwshı Atabek Ǵaniev inimizge mıńda bir raxmet aytaman. Xalqımızǵa, elimizge Qudayım, minekey, usı balalarımız, toy berip atqan balalarımız ádiwli bolsın. Hesh waqıtta jamanlıq kórmesin, Qudayım, bilimli, mártebeli insanlar bolsın. Qızımızdıń, Qudayım, hámiyshe baxtı bolsın. Kelip otqan hámiyshe hámme bir insannıń, Qudayım, usınday kúnlerge jetkerip, sonıń bir jaqsı niyetlerine, Qudayım, ne deymiz, qatnasıp otqan bolsaq, barayıq. Hámmeńizge raxmet. Qudayım, hámme baxıtlı bolsın. Bul dúnyada Alla ómir jaslarıńız uzaq bolsın, glavnıy sol. Ámiyin, biziń Abdulla aǵamızdıń aytqan tilekleri Alla dárgayında qabıl bolsın, murındıq ata-enesi. Endi, ázizler, búgingi toyımızda, mine, Minayxan apamızdıń kásiplesleri, nómiri 14-sanlı mektepten áziz ustazlarımız kelip otırıptı. ájayıp tilekleri menen hám de sawǵa salamları menen kelip otırǵan eken. Biz ortaǵa, demek, 14-mektep kollektivti, ustazlarımızdı mirát etemiz. Minayxan apamızdıń kollektivi, marhamat. Qanday qılamız? Biziń Venera apamız, Sholpan apa, sawǵa bar eken, sawǵalar bar eken, tapsırayıq dep atırıptı. Kele qoysın, áziz ustazlarımız. Sawǵalar tapsırıp alayıq. Áne, odan soń kishkene balalarımızǵa Shımbay desesh-aw atlı multfilm qaharmanları tayar turıptı. Usı ustaz, nege jaqınlayıq? Siz kóp qıynamaymız, nege jaqınlata qoyıń. Ákele qoyıń sawǵa. Ázizbek, Periyzat, keliń. Áziz, kel. Periyzat, kel. Al, jáne bir márte ustazlar, xosh kelipsizler. Endi, mine, Minayxan apa neshe jıllar dawamında 14-sanlı mektepte xızmet etti. Apamızdıń ornı girewli, bar bilimin, bar kúsh-jigerin ayamay jaslardı tárbiyalawda óziniń bar miynetin halısana, shın júregi menen miynet etip, balalardı tárbiyalawda óz úlesin qostı. Mine, búgingi quwanıshlı kúni menen jámáát penen kelip otırmız. Jámáátimiz atınan Minayxan apamızǵa densawlıq, shańaraǵına amanlıq, hár dayım quwanıshları qos-qostan bolıp júriwine tilekleslik bildiremen. Apamız aldımızda aman bolsın, Qudayım. Húrmetli, mine, búgin Minayxannıń úlken qos toyları bolıp atırǵan eken. Mine, Minayxanımız dostımızǵa birinshiden densawlıq tileymen, ómir jası uzaq bolsın. Berilip atırǵan mına súnnet toyları, el qáde toyları, óziniń yubileyleri, bári oń bolsın, Qudayım. Kelsek, bárqulla jaqsı tentek egeymiz. Balalarınıń aldında aman bolsın. Sol balalarınıń qızıqların kóriw nesiybesi ózine, Qudayım, buyırsın. Hámmesi oń bolsın, balalarım, Qudayım. Toy dep júre bergeysizler. Assalawma áleykum, xalayıq. Minekey, toy bánesi menen kelip otırıppız. Biziń mektebimizdegi islegen Minayxannıń balalarınıń so qos toyları oń bolsın. So perzentleri bir elge kámil insan bolıp jetisip, so apa qızıqların kóre bersin. Hámiyshe jaqsı niyet toylarǵa keliwin nesip etsin. Jámáátimizdiń atınan sawǵamız bar edi, Minayxan apamızǵa, balalarına tapsıramız. Demek, Minayxan apamızdıń kásiplesleri, áziz ustazlarımızdıń atınan búgingi toyana sawǵalar qutlı bolsın. Jaqınlaymız. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо. Oho, televizor. Saw bol. Ustazlar, mashaqatlı jumısıńızǵa tasqın tabıslar tileymiz. Saw bolǵaysızlar. Al, endi jáne sawǵa bar eken. Keliń, keliń. Áziz, nege kelip al, sawǵa berejaq? Kimniń atınan? Aǵayinler. Toylar oń bolsın, al. Aǵayinlerdiń atınan tapsırıp. Tuwısqanlardıń atınan marhamat, sawǵalar qabıl etip alıń. Jaqınlaysız ba? Siz jaqınlaysız ba? Ha, ha. Áwelem bar, assalawma áleykum, bárshege kelip atqan qonaqlar, miymanlar. Hámmeńizdiń úyińizge barsaq, jaqsı niyet, usınday toylarǵa barıp qatnasıp júre bereyik. Mine, ájaǵam balasın jatqızıp, musılman etip atır, oń bolsın. So, hámmeni jetkizsin usınday. Mine, mamam so qızıqlarımızdı kórip, aqlıqların, shawlıqlarınıń quwlıqların kórip júre bersin. So, hámmeni jetkizsin usınday toyǵa. So, aǵayinlerdiń atınan so tapsıratın sawǵamız. Qabıl etiń. Raxmet, tuwısqanlar. Toylarıńızǵa qaytsın. Raxmet. Baxtıńızǵa, sol Minayxan apamız aman bolsın. Al, qutlı bolsın. Súwretke túsirsin be? Súwretke túsirsin be? Túse ǵoy. Молодец. Так, kishkene balalar, meniń qasıma keliń, sawǵa beremen. Balalar, kishkentay balalar, keliń. Balalar, jiberiń, ata-analar. Mına eki qız jiberiń, kel. Búgingi usınday jaqsı toylarımızda Mollaev studiyasınıń operator jigitleri xızmette. Ke, top beremen. Áke, jiberiń balalarıńızdı. Jasur, kel. Ákel, apa, ákel, balalar bar ma, ákeliń. Kel, kel, meniń qasıma. Ayda, kel, bir qatarǵa, bir sapqa. Kel. Ne qarap turıń, kel, jaqınla. Ákeliń. Kel. Молодец. Áke, taǵı bar ma? Kel, mına turıp alıń. Kim jaqsılap oynasa, sawǵa beremen, yaqshı ma? Так. Al, sırtta turǵan miymanlarımız bolsa, biz toy dasturxanlarına mirát etemiz. Al, mına, al. Grand Hall toyxanamızdıń sheber aspazları tárepinen tayarlanǵan aslar tayın bolıp atır. Shımbay Disney Show tayın bolsa, marhamat, mirát eteyik. Jaqsılap oynaymız, yaqshı ma? Ayıwlar menen, yaqshı? Tayın ba? O, Messi, Ronaldo. Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, e put in my heart for lockdown, for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet like phantom, phantom. If I tell you say I love you, you no dey for me yanga o, oh yanga o. No tell me no, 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 oh, oh, oh. Baby, come give me your lo, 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 oh, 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 oh. You got me like whoa, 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 whoa. Shawty, come give me your lo, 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 oh, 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 oh. I see. This time for Africa. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sakalewa, anawa, ah, ah. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sakalewa. This time for Africa. Abuyela Majoni, biggie, biggie mama, one A to Z. Bathi susela Majoni, biggie, biggie mama, from east to west. Bathi waka, waka, ma, eh, eh. Waka, waka, ma, eh, eh. Zange sisemazibuye, 'cause this is Africa. A, boldı ma? Boldı, raxmet. Balalar, meniń qasıma keliń, boldı. Balalar, keliń, sawǵa top bereyin sizlerge, keliń, keliń. Ana, papa-mamalar awqat jep alsın. Raxmet. Так. A, mına beredi házir, Ronaldo beredi. Kim taqmaq aytadı? Kim taqmaq aytadı, top beremiz. Taqmaq. Kim aytadı? Ayt. Meniń atım Arman. Ayımxan, kim? Ya? Kim? Arman. Arman, úylendiń ba sen? Men emes. Ya, mınań atı Arman ba? Aha, úylendiń ba sen? Úylendim da. Úylendiń ba sen? Молодец. Neshe balań bar? Úylengen joqpan. Úylengen joqsań sen, sol ǵoy. Seniń atıń kim? Begibay. Так, kim taqmaq aytadı? Ayt. Ayaz ata, bolıń miyman, sawǵa menen bizdi sıylap, qar qızben qol uslasıp, qalıń bizde qońıs basıp. Молодец, bir top alıp jiber, Ronaldo. Ayt. Gúller baǵı dástanım, tınısh ashıq aspanım, baxıtlı gúlge bostanım, áziz Ózbekstan. Mınaǵan sawǵa. Berman ke, hey, berman ke, berman ke, tur. Ke. Jáne kim taqmaq aytadı? Jáne kim aytadı taqmaq? Ayt. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman. Ájaǵam men kishemniń baxıt toyın ashaman. Boladı, ayta ber, zıyanı joq. Taqmaq bolsa boldı, al. Saw bolıń. Ayt. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman. Ájaǵam men kishemniń baxıt toyın ashaman. Молодец, ber. Taǵı. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman, ájaǵam menen kishimniń baxıt toyın. Молодец, taǵı. Jáne sawǵa bar ma? Qalǵanların bárine ber. Qalǵanların bárine ber. Так. Aha. Aha. Taǵı. Jete me hámmesine? Так, meniń artıma dizilesiz, poyız-poyız oynaymız. Meniń artıma dizil. Meniń artıma. Meniń artıma tur. Kel, kel, kel. Artıma, hámme artqa. Hámmege jetti ǵoy, ya? Mına jaqqa ber deydi birewin. Mına jaqqa bershi bir mashina. A, maǵan bershi. Bir oyınshıq bershi. Mashindı bershi maǵan, mashindı. Oy, oy, birewin ber. Al, ma. Kettik, balalar, tez dizil, poezd keldi, ketemiz. Qayaqqa aydasın poezd? Jasur, qayaqqa aydasın? Poezd qayaqqa aydayıq? Ke, dizil. Sóylemeydi, hesh qaysı sóylemeydi. Artıma, meniń artıma tur. Ayda kettik Shımbayǵa. Bas. Kettik. Ay, kettik. Al, awqat jep ala qoyıń. Aylanıp kelmese endi qáydem. Bir kinolardan saundtrek qoyıp beremiz, miymanlar, házir. Yaǵnıy aytqanda, muzıkaların qoyıp beredi. Qaysı kino ekenin tawsańız boldı, sawǵa bere beremiz. Astı-ústine qımıldatpaymız hesh kimdi. Tayın bolsa, birinshi kino, Diyar, tayın bolsa, qánekey. Bul qaysı kino? Tıńlaymız. Indiyskiy kino. Qaysı kino? Qaysı kino? O'g'irlanmagan kelin. Menińshe solay shıǵar, ya? Shapalaq bolsın! Negizi durıs pa edi? Ya? Ana muzıkant hám aljasıp ketti házir de. Rası, rası. Ózi hám bilmeydi, men hám bilmey turman, rası aytsam. Biletin muzıka adam ǵoy, qánekey. Al. Vir Vazara. Ma. O, aynanayın, basqa qosıq ǵoy, aw, basqa kino. Gúleń indiyskiy bolıp ketti ǵoy. O. Ne qıl deysiz? Ya, beremen, boldı, yaqshı, sizlerge beremen. Счастье вдруг. Al, qaysısı? В тишине. Apa, ma. Постучалось. Saw bolıń. Qaysı kino? Ivan Vasilevich professiyasın ózgertedi. Танцуют все! Вдруг как в сказке скрипнула дверь, всё мне ясно стало. Ókpelep atır. Kino bar ma? Qońsı ma edi sizler? Yaqshı. Qaysı kino? Aw, ashpa, aytpaysız ba? Qanday kino? Kelinler qozǵaladı. Молодец. Так, ortaǵa, ortaǵa basqa shıqpaǵan kelinler kelsinshi. Qáyin ata, qáyin ene. Basqa shıǵa almay júrgen kelinler bar ma? Ortaǵa basqa shıqpaǵan kelinler bar ma? 25-40 jas aralıǵında. Tek bir soraw beremen, bolǵanı. Basqa shıǵa almay júrgen kelinler bar ma? Qáyin ata, qáyin enesi menen turatuǵın yaki ata, enesi menen turatuǵın kelinler bar ma? Bir soraw, bolǵanı. Ha, keliń. Basqa shıqpaǵan kelinler bar ma? Keliń. Barıp qayt, shawıp qayt demeymen, bolǵan. Bir soraw beriledi, bolǵan. Basqa shıqpaǵan kelinler. Так, eki kelin, úsh kelin, tórt, bes kelin. Boldı, jetedi. Mına jaqqa turıp alıń, mına jaqqa turıp alıń. Так, mına jaqqa turasız, так, kameraǵa túseyik. Assalawma áleykum, atıńız kim? Aziza. Aziza, kim bolasız toyxanaǵa? Umıtıp qaldıńız ǵoy, toy ketip turıpsız ba negizi? Qudaǵay betten. Ya, qudaǵay betten, yaqshı. Neshe jıl boldı shańaraq qurǵanǵa? 4. 4 jıl boldı ma jańa degende? Aha, kim-kim turasız? Enem, kúyewim, men, balam. Молодец. Подъём neshede? Endi qaynata, qaynene bar. Kelin erte turıw kerek. Точно aytasız, aldamaysız házir. Neshede turasız tańda, azanda uyqıdan? 7-de. 7-de, bir qol shapalaq urıp qoyayıq. 7. Aha. Siz? Atım Lázzat. Kelini. Молодец. Подъём neshede? 7, 7:30. Birewin ayt, ya 7, ya 7:30. 7:30. 7:30, otıra ber, 7:30 bolsa, otıra ber. Atıńız? Eleonora. Kim bolasız? Periyzattıń kollektivi. Periyzat qayaqta isleydi? 43-mektep. Muǵallim ba? Boldı. Подъём neshede? 5, 6. 5, 6? Birewin aytshı maǵan, 5 ya 6? 5. 5. Siz neshede? 7. Yaman túsinedi ekenseń ǵoy, kete ber. Kete ber. Bir qızıq bolıp turıptı da, adamlar hám hayran qalıp atqan shıǵar, bul saat 5-te turıp ne isleydi eken-áy dep. Bir sorap kóreyinshi. Saat 5-te turıp ne isleysiz al? Úyde kim-kim turasız, aytqanda men soramadım, ya? Úyimniń jumısın isleymen. Ya, kim-kim turadı dedińiz? Atam, kúyewim, ózim, eki balam. Молодец. 5-te turıp ne isleydi? Jumıslarımdı isleymen. Jumısqa ketiw ushın tayarlanaman. Awqat asaman. Awqat assań, ya? Atańa shay bereseń be? Beremen. Sonı aytshı sen. Neme, ekewsine sorayın ba? Kerek emes. Kerek emes pe? 4-te turatın bar ma arańızda? Neshede подъём? 5:30. Siz ne? 7. 7. Azanǵı 5-te turıp, atasına shay beretuǵın qaraqalpaǵımızda usınday kelinler kóbeysin. Shapalaq urıp qoyayıq. Neme, точно ayttı ǵoy, ya, negizi 5-te, ya? Ha, boldı. Al, endi bólek shıqqanlar kelsin, al. Endi крутой kelinlerdi kóreyikshi. Bólek shıqqan kelinler bar ma? Basqa shıǵıp ketken kelinler bar ma? Basqa shıǵıp ketken kelinlerdi kóreyikshi endi. Basqa shıqqan kelinler bar ma? O, birew kiyatır, áne. Basqa shıqqan kelinler bar ma? Bir soraw, jańaǵıday bir soraw bolǵan. 25-40 jas aralıǵında bolsın. Basqa shıqqan kelinler bar ma? Bólek turatın kelinlerdi kóreyikshi, bólek turatuǵın. Aha. Qalaysız, amansız? Jáne bar ma, joq pa? Siz ba? Keliń. Bir qatarǵa turıp alasız ba, jańaǵıday bolıp? Aha. Endi mına bólek shıqqan kelinler basqasha báribir. Aha. Так. Qońsısı biziń kishemiz boladı. Bólek shıqqanına kóp waqıt boldı, bilemen. Так, úyde qaynata joq, qaynene joq, arqayın uyıqlaysız. Al, rasın aytıń, altınshı qala kún, dem alıs kúnleri neshege deyin uyıqlap jatasız? Aytıń, точно. 7-de turaman. 7, ya? Ar jaǵında uyqıń kelmeydi, ya, seniń, ya? Paydası joq. Boldı, boldı. Так, siz neshege deyin uyıqlap jatasız? Так, dem alıs kúnleri, dem alıs kúnleri. Bul 7-ge deyin deydi. Bolǵan, ar jaǵında uyıqlay almayman deydi. Neshege deyin uyıqlap jatasız? Sol men de 7. Eki 7 boldı. Apa, aw, ashpa. Neshege deyin uyıqlap jatasań, altınshı qala kúnleri, dem alıs kúnleri? Ata joq, ene joq, tur deytuǵın. Ayt, точно ayt. 7-ge 15 minut qalǵanda. Budilnigim bar, soǵan turaman. Boldı. Áy, usı kelinge bereyin dep turman-aw, ya. Neshege deyin uyıqlap jatadı dep oylaysız mına kelindi? Saw bolsın. Sorayıq, sorayıq. Dem alıs kúnleri neshege deyin uyıqlap jatasız? 9. 9! Shapalaq urıp qoyayıq, áne. Uyıqlap jatqanıń paydası bar eken. Tańǵı 9-ǵa deyin uyıqlap jataman deydi al. Mına jetewi aq kókirek, úshewi degen 7-ge deyin. Raxmet sizlerge, saw bolıń. Aman bol, Raxmet. Aman bol. Bir júdá jaqsı, bir mádeniyatlı oyın da ózi. Barıp qayt, shawıp qayt, kelinlerdi kórip alasań. 9-ǵa deyin moyınladı, rasın ayttı, áne. 9-ǵa deyin uyıqlayman al deydi. Ne qılasań al dep atır. Endi ortada mına eki chaynek penen qazan neleri qaldı. Kim bar ortada oynaytuǵın? Oynaysız ba? Keliń. Toyda ǵoy, taza oyın shıqqan joq, bayaǵı oyınlar bolǵanı. Kim bar oynaytuǵın? Kele me kollektiv, keliń. Bes sawǵa bar eken da, bes qızǵa bereyin. Kim oynaydı? Keliń. Biziń mektepte kim oynaydı? 14 oynap oynamay eshkim. Yaqshı. Kel, ekew. Kollektivke mına. Kollektiv. Kelińshi, qızlar. Kel, kel, jaqınla, eki qońsı. Qurdasları joq pa ana, Piri, kim edi, Azizbektiń? Kele ǵoy, biz oyın-zawıqqa náwbet bereyik. Qızlar, keliń de, jas qızlar. Kelshi, úshew. Jáne eki qız bar ma? Jáne eki, kel, toǵızda turatın kelin, kel. Birew, birew kelsin, boldı. Kel, kel, boldı, kel, boldı, ese. Boldı, jaqınla. A, boldı, awa, boldı. Mına úshewi qońsı. Siz qayerde isleysiz jumısta? Yaq, úyde. Úy biykesiz, úy biykesi, siz ne? Samsań. A, ne, aspazsız, ya? Maldes, siz? Mektepte. A, muǵallimsiz, a, muǵallimsiz, ya? Boldı. Apa, oynaysań ba? Oke. Jańa kim qayaqta? Periyzat pa edi, toy berip atırǵan? A, Periyzat shaqırıp jiberesiz ba? Bir minut. Qızları bar ma, ya? Toydıń iyelerinen kim bar? Azizbek, inileri bar ma? Jańa qarındasları bar edi ǵoy, mına jerde xızmette júrgen. Bar ma? Qarındasları bar edi ǵoy jańa. E, kelinshegińe aytshı, bir material bersinshi. Mına altaw bolıp qaldı da, bes sawǵa bar eken. Material birinshi orınǵa bereyin be, eń keyinge ma? Siz altawıńızǵa da sawǵa berip jibereyinshi men, hesh kim bos ketpeń. Jaqınlań, jaqınlap turıń. Tak, ne? Настроение kóterip jibereyik. Men qaraqalpaqsha sanasam, siz orıssha dawam etesiz. Bilesiz. Bilesiz ǵoy. Kúnde taza oyın joq ele. Men qaraqalpaqsha baslasam, siz orıssha dawam etesiz. Eger men orıssha baslasam, siz qaraqalpaqsha dawam etesiz. Kelistik pa? Mınaqlap turıń, apa. Kettik. Birden baslap 10ǵa deyin sanaymız. Один. Два. Yaq, men orıssha baslasam, qaraqalpaqsha baslaw kerek, yaqshı ma? Apa, sizden baslayınshı. Tanıysız ba, apa? Aljasıp ketpe. Bir. Два. E, mınaw нормально boladı. Apa, два. Úsh. Молодец, apa. Три. Bes. Mınawıń boladı, mınawıń boladı endi. Áke. Apa, úshten keyin bes kelmeydi ǵoy, apa. Tanıysız ba? Tanıysız ba? Kettik. Один. Eki. Ne boldı keshe saǵan? Eki. Три. Три. Tórt. Четыре. Bes. Shaqqan aytıw kerek, shaqqan aytıw kerek, shaqqan aytıw kerek. Tak, повар tayın ba? Kettik. Один. Bir. Neme, samsan sanam. Sen de samsan sanamaysań ba? Jaqınla, muǵallimleriń yaman az, muǵallimleriń garantiya ǵoy, biledi ǵoy olar. Tak, kettik. Один. Eki. Eki. Три. Три. Tórt. Четыре. Bes. Ne, tórt, bes dep birden aytıp kettiń, sen amalırap qaldıń ǵoy. Tayınsań ba? Toǵızda turatın kelin tayın ba? Bir. Eki. Ne istesem eken, ne istesem eken, keshirsem be eken, keshpesem be eken? Da, material birinshi orınǵa ma? Ayt, apa, qaysısı qımbat? Qaysısı qımbat? E, bári birdey ma? Jibere ber dese shetinen. O, boldı. Tak, tez-tez mashinanıń zapchastın aytasız, bolǵan. Waqıt ketip qaldı. Ketip basladıq. Rul. Rul. Akkumulyator. Akkumulyator. Sedina. Sedina. Gilt. Gilt. Gaz. Gaz. Motor. Motor. Apa, qalıp qoyma. Lyuk. Lyuk. Bagaj. Bagaj. Balon. Balon. Skorost. Skorost. Signal. Signal. Qaptaldaǵı ayna. Qaptaldaǵı ayna. Qaptaldaǵı aynası. Bir, eki. Как раз samsaǵa saǵan, mine. Otıra ǵoy. Jaqınla. Бардачок. Magnitofon. A? Magnitofon. Magnitofon. Включитель. Включитель. Oho, включитель. Bagaj. Bagaj aytıp qoydı. Bir, eki. Ne zat deysiz? Tormoz, tormoz. Tormoz? Молодец, aha. Kishi mashinań bar edi ǵoy seniń, ájaǵamnıń. Bir, eki, úsh ma? Oy, oy, qıynalıp qaldıń sen. Aman bol, aman bol, miyman, ketemen deseń qaldı. Eki muǵallim, kettik. Rul. Ruldi ayttı ǵoy jańa. Bar ma, joq pa? Ma, otıra ǵoy. Qıynama, óziń qıynama. Waqıt az ketip, az qaldı, apa. Tez-tez bolıwımız kerek, kettik. Polik. Polik, apa. Ressor. Ressor, oybu, SSSRdiń mashinaların aytadı ǵoy biziń apam, ne? Dóńgelek. Dóńgelektiń bontları? Oy, молодец. Muǵallim, ne boldı sizge? Muǵallim. Bir, eki, úsh pa, muǵallim? Apa, A degen háripten qálegen sóz aytasız. Jaman sóz bolsın, bolmasa boldı, yaqshı ma? A háripten keliw kerek, yaqshı? Adamnıń atı bola ma? Bul qálegen sóz bolsa boldı, yaqshı? Kettik. Alma. Молодец, Alma. Albina. Albina. Aysulıw. Aysulıw. Aqjarqın. Aqjarqın, скоростьtı beremiz, endi tezletemiz, kettik. Aysulıw. Aysulıw. Ásem. Ásem. Aygúl. Aygúl. Altın. Altın, apa, Altın. Anar. Ana, ana. Aydana. Aydana, sen qoya qoymaysań ba? Aydana. Mınaw ne, apa? Mınaw, mınaw. Ayaq. Ayaq dese, ayaq. Aq kóylek. Aq kóylek, kir jaǵam. Aq kóylek. Ne ol deydi? Mınaw ne, apa? Ne bar joqarıda? Ayna. Joqarıda ayna bar ma? Aspan dese, aspan. Ananas. Ananas. Ananas, apa. Aynura. Aynura. Apelsin. Apelsin, apa. Deymiz ǵo, apa. Deymiz ǵo, ne? Ana. Kimge sıyınamız, apa? Allaǵa. Aytsa sonı, aha. Ayjamal. Sen neme, qáyinapa, qáyineneń atları ketip atqan joq pa? Kettik. Ne aytayın endi? Ne aytayın? Adan aytasań, bolǵanı. Artur. Artur Taymazov. Aqmay. Aqmay? Aqmay. Qala qoysam ne qıladı? Qala qoysam ne qıladı? Óziń bil, qala qoysań, qala qoy. Qanday qılayıq? Jası úlken apa eken. Material bere ǵoy qolıń menen. Jáne bir márte toylar múbárek bolsın deymiz. Dıqqatlarıńız ushın raxmet. Bársheni ortaǵı oyın-zawıqlarǵa mirát etemiz. Saw bolıńlar. Toyxanamızdıń sıylı miymanları, Aziktiń klasslas jora-joldasları, qurbı-qurdasların toylar menen qutlıqlaydı. Toylar toylarǵa ulassın. Azik aǵamızdıń bárshe jora-joldasları, qurbı-qurdaslarınıń húrmetine, Aman aǵamızdıń húrmetine, Begash aǵamızdıń húrmetine shıǵamız. Toylar oń bolsın. Hey! Gúl alajaq, sawıttı salajaq, úyime barajaq. Sol gitarist qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Gúl alajaq, sawıttı salajaq, úyime barajaq. Azik aǵamızdıń bárshe jora-joldasları, qurbı-qurdaslarınıń húrmetine shıǵamız. Hey! Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Pul tabajaq, mashın alajaq, záwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Pul tabajaq, mashın alajaq, záwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Azik aǵamızdıń bárshe klasslas jora-joldasları, qurbı-qurdaslarınıń húrmetine Dálibay Aman, Begash Ilham aǵalarımızdıń húrmetine shıǵamız. Erkelep aytıwǵa ayatım bar, umıtıwǵa, umıtıwǵa urınamız. Ázik aǵamızdıń bárshe jora-joldasları, qurbı-qurdasları yoshımız. Dálibay Aman, Begash Ilham aǵalarımızdıń húrmetine yoshımız. Ahey! Bersem alarmeken, ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonarmeken? Qosıqlar aytsam bararmeken, gúlimdi bersem alarmeken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonarmeken? Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Toyxanamızdıń sıylı miymanları, Ázik aǵamızdıń bárshe klasslas jora-joldasları, qurbı-qurdaslarınıń húrmetine Dálibay aǵamız Aman, Begash Ilham, Bali aǵalarımızdıń húrmetine yoshımız. Almatı qalasınan Dálibay aǵamızdıń húrmetine Aman, Begash Ilham, Bali aǵamız yoshımız. Ahey! Oynaǵanda halım meniń yaman, yaman, sózim bar-aw aytatuǵın saǵan. Búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Shashıń seniń sulıw, sulıw, taram, taram. Oynaǵanda halım meniń yaman, yaman. Almatı qalasınan Dálibay aǵamız toyıńız benen qutlıqlaydı. Ahey, yosh! Pisip turǵan shiyedey, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań, yarım, biraq birdey-aw. Júziń pisip turǵan-aw shiyedey, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań, yarım, biraq birdey-aw. Mine endi ahwalıma qara, qara, sen bolmasań qara júrek jara, jara, sulıw etip shashlarıńdı tara, qaramasań boldı endi bara, bara. Mine endi ahwalıma qara, qara, sen bolmasań qara júrek jara, jara, sulıw etip shashlarıńdı tara, qaramasań boldı endi bara, bara. Júziń pisip turǵan shiyedey, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań, yarım, biraq birdey-aw. Júziń pisip turǵan-aw shiyedey, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań, yarım, biraq birdey-aw. Áven degen Telegram kanalına marhamat. Júziń pisip turǵan shiyedey, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań, yarım, biraq birdey-aw. Júziń pisip turǵan-aw shiyedey, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań, yarım, biraq birdey-aw. Toyxanamızdıń sıylı miymanları, Qazaqstan Respublikası, Almatı qalasınan Ázik aǵamızdıń jan jorası Dálibay aǵamız toyıńız benen qutlıqlaydı. Sorawlar boyınsha Almatı qalasınan Ázik aǵamızdıń jorası Dálibay aǵamızdıń húrmetine shıǵamız. Ahey! Bir dostım shaqırıptı Almatıǵa. Úlesiz doslarım kóp Almatıda. Júr dostım, aylanamız, tas oynap shayqalamız Almatıda, Almatıda. Júr dostım, aylanamız, tas oynap shayqalamız Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómiri gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómiri gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Dostımnıń bilinedi saǵınarı, dos penen ómiriniń baǵı barı. Biz birge oynap kúldik, biz birge toylap júrdik Almatıda, Almatıda. Biz birge oynap kúldik, biz birge toylap júrdik Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómiri gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómiri gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Toyxanamızdıń sıylı miymanları, quda aǵalarımız, qudaǵay apalarımızdıń húrmetine, Azamat quda aǵamız, Ámiyna qudaǵay apamızdıń húrmetine shamız. Toylar toylarǵa ulassın. Azamat quda aǵamız, Ámiyna qudaǵay apamızdıń húrmetine shamız. Hey, yosh! Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janaray, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel qarındas, kel biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel qarındas, kel biyleyik ońasha. Balǵa qonǵan araday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan ay, teńewińdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel qarındas, kel biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel qarındas, kel biyleyik ońasha. Búgin meniń kóńil kúyim, ey, tamasha. Toyxanamızdıń sıylı miymanlarınıń húrmetine, Minayxan apamızdıń bárshe qońsıları, qońsı aǵa-jeńgelerimizdiń húrmetine Muxtar, Gúlshehra toyıńız benen qutlıqlaydı. Toylar toylarǵa ulassın. Hey, jashamız! Kúydirip tur urını qır bir bala. Bir bala. Kelisken túr-túsi, qas-kózi qara. Qara. Kúydirip tur urını qır bir bala. Kelisken túr-túsi, qas-kózi qara. Bul turısta alıp qashıp ketejaq, hay-payıma qaramayjaq bul bala. Bul turısta alıp qashıp ketejaq, hay-payıma Qońsı aǵa-jeńgelerimizdiń húrmetine jashamız. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Aynaǵa qarayman shashımdı tarap. Haw. Jigitler alǵan gúllerin sanap. Aynaǵa qarayman shashımdı tarap, shashımdı tarayman aynaǵa qarap. Keledi jigit alǵan gúllerin sanap. Hár kúni bir aylanshıqlar kóshemde. Úyinen qashan shıǵadı bul dep qarap. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Toyxanamızdıń sıylı miymanları, Áziktiń aǵası Zafar aǵamız Gúlistan jeńgemizdiń húrmetine, dayıları Tolıbek dayısı toyıńız benen qutlıqlaydı. Áziktiń bárshe dayı aǵaları, dayı apalarınıń húrmetine, Tolıbek dayısınıń húrmetine jashamız. Aǵaları Zafar, Gúlistan toyıńız benen qutlıqlaydı. E, apańnıń úyine mingizip kólikke, 18 jasımdı esledim elekten. Aq kóylek, kir jaǵam, qızlar sınıp turmaǵan, júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek, kir jaǵam, qızlar sınıp turmaǵan, júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Tórtinde jol aldıq muhabbat saparǵa. Telefon shırıldar tańımız atarda. Asıqtıń sonsha kimge, kimlerge? Turmısqa kettiń qaramay qatarǵa. Aq kóylek, kir jaǵam, qızlar sınıp turmaǵan, júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek, kir jaǵam, qızlar sınıp turmaǵan, júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek, kir jaǵam, qızlar sınıp turmaǵan, júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek, kir jaǵam, qızlar sınıp turmaǵan, júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Toyxanamızdıń sıylı miymanları, Ázik aǵamızdıń jan jorası Aman aǵamız Mariyana jeńgemizdiń húrmetine. Sorawlar boyınsha Aman aǵamız Mariyana jeńgemizdiń húrmetine. Bir dostım bar úyretetin danalıqtı, bir dostım bar úlgi etetin aǵalıqtı. Кездескенде өткен күнді еске аламыз, сағындырған балалық пен шалалықты. Ей, достым, достым, сағындың ба, сағындың ба балалықты? Ей, достым, достым, сағынышпен бөлісейік жаңалықты. Бір досым бар бауырымдай болып кеткен, бір досым бар ауылымдай көріп кеткен. Достарым көп абыройлы қызметтерде, кей достардан арамызда суып кеткен. Бір досым бар бауырымдай болып кеткен, ей, бір досым бар ауылымдай көріп кеткен. Достарым көп абыройлы қызметтерде, кей достардан арамызда суып кеткен. Ей, достым, достым, сағындың ба, сағындың ба балалықты? Ей, достым, достым, сағынышпен бөлісейік жаңалықты. Toyxanamızdıń sıylı miymanlarınıń húrmetine Nawrızdıń bajası Bayram Shaxnoz toyıńız benen qutlıqlaydı. Bayram Shaxnozdıń húrmetine ushamız, toylar toylarǵa ulassın. Qarekeń edi dalası, házir Aqtawdıń balası. Sıylasıǵına kelgende, egizegim-aw jandası. Qarekeń edi dalası, házir Aqtawdıń balası. Sıylasıǵına kelgende, egizegim-aw jandası. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Toyxanamızdıń sıylı miymanlarınıń húrmetine, Ázektiń bárshe bóle balaları, bóle qızlarınıń húrmetine, bóleleri Gúlbahar Ayka, Sholpan Mehri toyıńız benen qutlıqlaydı. Bajaları Erkinbay Nursulıw toyıńız benen qutlıqlaydı. Sharshamaymız, qáne. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Bóleleri Gúlbahar Ayka, Sholpan Mehri toyıńız benen qutlıqlaydı. Quwanayıq búgin. Bajaları Erkinbay, Nursılıw, yoshımız. Jigit qızdı súyresin, kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Sulıw qızlar qaydasıń, júrek seni ańsamay, altın jaqut taǵayın qollarıńa qaqshamay. Júregińiz men dese, qarap turmay endishe, biyleńizler sharshamay, biyleńizler sharshamay. Sharshama, tek sharshama, ayaq qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Quwanıshlı kóńilmen atsınshı tek tańımız, usı ánge biyleyik, ráhátlanıp janımız. Shın doslarım qaydasıń, kóńilleriń jaynasın, shadlanayıq bárimiz, shadlanayıq bárimiz. Sharshama, tek sharshama, ayaq qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Áziyk aǵamızdıń bóleleri Gúlbahar, Ayka, Sholpan, Mehri. Bajaları Erkinbay, Nursılıw toyıńız benen qutlıqlaydı. Jigit qızdı súyresin, kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Juldızdıń bárshe doslarınıń húrmetine Gúlayım, Jadıra, Shaxnoza, Húrliman, Baxıtgúl toyıńız benen qutlıqlaydı. Gúlayım, Jadıra, Shaxnoza, Húrliman, Baxıtgúl. Juldızdıń bárshe dosları, malası yoshımız. Drop, drop the bass. Drop, drop, drop the bass. Drop, drop, drop the bass. Drop, drop, drop the bass. Toyxanamızdıń sıylı miymanları, Minayxan apamızdıń bárshe klasslas dosları, Oralbay aǵamızdıń húrmetine yoshımız. Bárshe klasslas qızları toyıńız benen qutlıqlaydı. Alvan-alvon gullaring olib, atrofingga nazarlar solib, mahallaga kelar eding, musiqani qo'yib olib. Hali hamon yodimda, qolgin deding yonimda. Seni jondan sevgandim, eng gullagan onimda. Minayxan apamızdıń klasslas dosları, yoshımız. Oralbay aǵamızdıń húrmetine. Ay, yosh. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'onardi seni mendan guli. Ikkimiz sodda edik, sevgimiz ham beg'ubor. Ismimiz yozar edik, esingdami u devor? Hali hamon yodimda, yonimda. Seni jondan sevgandim, eng gullagan onimda. Ko'k Jiguli, ko'm-ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni aq Jiguli. Qo'shni Guli, qo'shni Guli, qizg'anardi seni mendan Guli. Ko'k Jiguli, ko'm-ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni aq Jiguli. Qo'shni Guli, qo'shni Guli, qizg'anardi seni mendan Guli. Toyxanamızdıń sıylı miymanları, Ázek aǵamızdıń bárshe bóle qızları toyıńız benen qutlıqlaydı. Bóle qızlardıń húrmetine ushamız. Toylar toylarǵa ulassın. Hey, молодцы! Juldızdıń bárshe dosları, Gúlayım, Shaxnoza, Húrliman, Jadıra, Baxıtgúl dosları, молодцы, ushamız. Ázektiń bárshe bóleleri, ushamız. Toylar oń bolsın. Открываю двери без ключа. Налетели, как саранча. Стал богаче даже богача. Раскидался, как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Ázektiń bárshe klasslas jora-joldaslarınıń húrmetine Almatı qalasınan Dánibay, Aman, Begash, Ilham, Bali jorası, ushamız. Мне нашептала Ташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахар. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Aman, Mariana, ushamız. Hey! Восьмое чудо света — это море по колено, это легенда дискотека, это лучший запах века, это Бека, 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 Бека. Арттағылар не дейді, не дейді? Бәрі ойыншық бандит, бандит. Жағдайымыз кәмпит, набит, әкетеді сенің әкеңді, аңаңды, балаңды. Чё там, сезіндің бе иісті? Ондайдан даже компьютеры виснут. Кто там? Ат үстінде білмейсің, бәрін билеткен белгісіз мистер. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахар. Менің есімім Бекболат, но меня все знают как. Áziyk aǵamızdıń bárshe jora-joldasları, qurbı-qurdaslarınıń húrmetine, Begash aǵamızdıń húrmetine ushamız. Hey! názikte. Júrisiń kórip júregim áste. Ha, ha, júrekke ótti yaman. Házirshe júrek aman.